Vamos a compartir la palabra y estoy apasionado con esto. Hechos de los Apóstoles, capítulo 27, versículo 13. Y hay una historia ahí que me encanta. Les ubico en la historia. Dice que Pablo estaba prisionero y Dios le había dicho que él iba a ir a Roma y que él le iba a predicar, iba a estar delante del César, delante de la persona más importante del mundo. Entonces, él estaba prisionero y tenía que partir. Y dice la Biblia que, van tomando varios barcos para llegar hasta Roma, pero en el versículo 13 dice, y soplando una brisa del sur, pareciendo que ya tenían lo que deseaban, levaron anclas e iban costeando la isla de Creta. Todo va bien, pero no mucho después dio contra la nave un viento huracanado llamado Euroclidón. Y siendo arrebatada la nave y no pudiendo poner proa al viento, nos abandonamos a él y nos dejamos llevar. ¡Wow! Cambió todo. Versículo 18. Siendo combatidos por una furiosa tempestad, al día siguiente empezaron a alijar, es decir, a tirar todo el peso extra. Y al tercer día con nuestras propias manos arrojamos los aparejos de la nave. Y no apareciendo ni sol ni estrella por muchos días, y acosados por una tempestad no pequeña, ya habíamos perdido toda esperanza de salvarnos. Hasta ahí por ahora, ¿sí? ¡Qué tremendo! ¡Qué tremendo! Yo quiero poner en el video de la historia un adelantarme, ¿sí? Adelantarme a la historia de este acontecimiento. En el último capítulo de Hechos de los Apóstoles, el capítulo que sigue, Pablo está entrando en Roma, llegando al puerto, y yo me imagino, después que leemos todo esto, es muy difícil que haya llegado a Roma. Cuando dice el mismo apóstol, ya habíamos perdido toda esperanza de salvarnos. 14 días estuvieron así. 14 días. 2 semanas a la deriva en la tormenta. 2 semanas. Pero yo me adelanto a la historia y Pablo entrando, yo me imagino, así agarrado bien del mástil del barco, entrando a Roma así, llegando al puerto de Roma, y él haciendo así, como diciendo, salí victorioso de esta, no me morí, nada pudo detenerme y llegué a donde Dios dijo que yo iba a llegar. Dios me había dicho que iba a llegar a Roma y llegué, y me imagino Pablo con un gozo y una alegría, pero decir, diablo, fracasaste, Dios una vez más me dio la victoria. Y saben, Jesús también dice la palabra, que en un momento, ¿sí? Después de pasar todo lo que pasó, el sufrimiento, el dolor de morir por nosotros, la tortura de morir por nuestras vidas, dice que en Isaías 53, 11, Él verá el fruto de su aflicción y quedará satisfecho. Es decir, después que pasa la tormenta, es como que Jesús iba a mirar todo lo que pasó y va a decir, valió la pena, salí victorioso, salí vencedor, llegué a donde el Padre me dijo que iba a llegar. Y dice la palabra que hoy está a la diestra de Dios Padre intercediendo por nosotros. Pero también dice la palabra que por cuanto Él se humilló a lo más bajo, ¿sí? Dios lo exaltó hasta lo sumo y le dio un nombre
que es nombre sobre todo nombre, delante del cual toda rodilla se doblará y toda lengua confesará que Jesucristo es el Señor, en los cielos, en la tierra y debajo de la tierra. Todo el mundo va a confesar que Jesucristo es el Señor, porque salió victorioso de lo que le tocó vivir. Y yo quiero decirte que tal vez estás en la tormenta más difícil de tu vida o una de las más bravas, pero vos vas a salir victorioso, vas a mirar para atrás y vas a decir: llegué a donde Dios dijo que iba a llegar, pude vencer porque Dios estaba conmigo, valió la pena luchar, valió la pena no bajar los brazos, y vas a ver la victoria de Dios en tu familia, en tu matrimonio, en tu economía, en todas las áreas de tu vida. Pero ahora volvemos a la tormenta. Dice la palabra un viento huracanado. Algunas frases que describen lo que ellos estaban viviendo. Y no pudiendo poner la punta del barco, la proa al viento, se dejaron llevar y se abandonaron a lo que Dios diga. La tempestad era furiosa y comenzaron a echar toda carga por la borda. Y dice que habíamos perdido la esperanza de salvarnos. ¿Cuál es la situación que hoy día estás viviendo en donde no ves ninguna salida, ninguna solución? No podés diferenciar ni el día ni la noche, porque dice acá que es como que no hay sol ni estrella. Ellos no sabían cuándo era de día y prácticamente cuándo era de noche. Estaban a la deriva, ¿sí? Y hay veces que nos toca vivir ese tipo de situaciones. Estar a la deriva es como que no sabes para dónde salir corriendo, dónde encontrar solución. Ya los que te pueden ayudar ya no pueden ayudarnos humanamente. No hay forma, no hay de ninguna manera. Todos quisiéramos que orar y que la tormenta se termine. Pero hay, como compartíamos el viernes, hay dos situaciones. Hay veces que Dios hace el milagro y calma la tormenta, pero otras veces hace el milagro para que pasemos la tormenta. Pero en las dos situaciones Dios está con nosotros. Su presencia no nos ha abandonado. Y fíjense, yo encuentro, hay muchas lecciones para sacar en esta preciosa palabra, pero yo quiero tocar solamente algunas. Lo primero que ellos hicieron cuando quedaron a la deriva, cuando de pronto ya el timón iba para cualquier lado, por más que vos gires para acá el barco va para donde va el viento, la tormenta lo lleva de aquí para allá. Lo primero que ellos hicieron es echar toda carga que no sirve, toda carga extra, toda carga que no se necesita en este momento. Es como cuando vos te vas, no con la pandemia, pero es como cuando te vas en un viaje de avión. Te dicen tantos kilos podés llevar. Ah, no, pero yo quiero llevar mucho más. No, no, señor, es muy clarito. Esto es lo que usted puede llevar. Tiene que llevar lo esencial, lo imprescindible, nada más. ¿Sí? En la tormenta, toda carga extra se potencia. Es como que se hace más pesada. Cuesta más llevarla. Por eso, en este tiempo de tormenta, hay algunas cosas que tenemos que hacer. Estamos con la familia, estamos enfrentando situaciones de desocupación, situaciones en la economía, situaciones en el hogar, un montón de situaciones ahí que nuestra cabeza y nuestro corazón está como para explotar. Lo primero, hay que aligerar la carga. ¿Qué significa esto? Hay que dejar a un lado aquellas cosas
que se han convertido en carga en nuestras vidas y en este tiempo de tormenta es como que quieren potenciarse. A veces estamos llevando culpas, ¿sí? Y constantemente las masticamos y damos vuelta con culpas de cosas que hemos hecho, ¿sí? Pero que ya le hemos pedido perdón a Dios, pero seguimos cargando con eso, porque es como que seguimos trayendo de nuevo esas cargas al presente, ¿sí? Y son cargas muy pesadas que estamos llevando. Es tiempo de aligerar las cargas de los fracasos. Qué pesado es eso. ¿Hace cuántos años estás llevando los mismos fracasos sobre tus hombros? Y cuesta en la tormenta ser ágil cuando estás llevando una carga pesada de tus fracasos. Fracasos en cualquier área, en negocios, en fracasos en no sentirte que llegaste a ser que sos la persona que querías ser, lo que querías estudiar y no pudiste, el negocio que quisiste tener y no pudiste. Bueno, cuántas cosas nos pudieron pasar, ¿sí? Que nos han llevado a sentirnos fracasados, frustrados, cosas que dejamos en la mitad, en el medio y no las pudimos terminar. Y es allí en donde el diablo viene para atormentarnos, ¿sí? Y que en medio de la tormenta ya no solo tengamos que luchar con la tormenta, sino con esas cargas que estamos llevando sobre nuestros hombros. Las cargas de las palabras que dijeron de nosotros o nos dijeron, que han marcado, que nos han herido, palabras que son profundas, que han calado nuestro corazón. Que sos un inútil, una inútil, no servís para nada, nunca vas a lograr nada en la vida. ¿Cuántas palabras que nos han dicho hace muchísimos años y han marcado un destino, lamentablemente un destino triste en nuestros corazones? Es tiempo de aligerar la carga, es tiempo de tirarla por la borda y solamente con la ayuda del Señor podemos hacerlo. Solamente tomando la sanidad del Señor. Por algo Jesús dijo, venid a mí todos los cansados y trabajados, que yo les daré descanso. A veces seguimos arrastrando la carga de recuerdos dolorosos. Y años masticamos y masticamos. Y en lugar de permitir que Dios sane ya eso, seguimos abriendo las heridas. ¿Sí? De cosas que han sucedido, de cosas que nos hicieron. Tal vez la carga que te pusieron sobre tus hombros, una carga que vos no tenés que llevar. Personas, ya sea en la familia, en el trabajo, en donde sea, vienen y nos ponen una carga, pero que nosotros no tenemos que estar llevando. Es una carga que no tiene nada que ver con lo que estamos capacitado para llevar. No me corresponde, no es tu responsabilidad, no es mi responsabilidad llevar esa carga. Por eso en el tiempo de la tormenta hay que aligerar las cargas, hay que echarla sobre el Señor, hay que ponerla, tirarla a un costado porque no la puedo llevar. Otra de las cosas que tenemos que aligerar es que muchas veces estamos sacando sobre otros cosas antiguas, ¿sí? Que ya no tienen sentido. Le estamos remarcando a otros, ¿sí? Los errores, las macanas que hicieron. O sea, lo que no queremos que hagan con nosotros, nosotros muchas veces lo hacemos. Y lo más triste es que lo hacemos con nuestros seres queridos. Estamos trayendo cosas antiguas, fracasos antiguos, y le estamos remarcando cosas. Es tiempo de sacar. Eso no tiene sentido en medio de la tormenta. Es un tiempo para aceptar la invitación del Señor. Lo primero, venid a mí, todos los cansados y trabajados, los que están con carga, ¿sí? Los que están cargados, que yo les daré descanso.
volcá tu ansiedad, volcá tu carga, toda tu preocupación, todas esas cosas que estás cargando de mucho tiempo, tirala a un costado en las manos del Señor. Lo segundo que yo quiero resaltar en esto, ¿sí? Dejaron solamente lo que servía y les alimentaba. Dejaron el trigo hasta el último día. Hasta el último día, hasta el día previo a llegar ya a una isla, dejaron solamente lo que le alimentaba. La Biblia nos habla y nos dice, todo me es lícito, en 1 Corintios 10:23, pero no todo me conviene. Todo me es lícito, pero no todo me edifica. ¿Saben? En este tiempo tenemos que tirar todo lo que nos enferma, todo lo que nos envenena, todo lo que nos trae carga, desesperación, temores, angustia, y dejar solo lo que nos alimenta. ¿Por qué? Porque Pablo había captado eso, que en medio de la tormenta, en este barco había 276 personas, y él era el último orejón del tarro, porque él era el prisionero. Pero más adelante usted lea todo el capítulo ese y va a ver que Pablo le animó a que coman. ¿Sí? ¿Por qué? Porque en la comida ellos podían fortalecerse. Entonces, en este tiempo, lo que necesitas es lo que alimenta tu corazón, lo que alimenta tu alma, lo que alimenta tu fe, tu confianza en Dios. De eso es lo que necesitamos alimentarnos. No necesitamos estar llenando nuestra cabeza con tantas cosas que nos enferman, sino alimentarnos con aquellas cosas que realmente nos van a fortificar en medio de la tormenta. Por eso la importancia de que puedas leer la Biblia, tu Biblia, que puedas tener tu Biblia, porque ella es el alimento que necesitamos. Por eso es importante que puedas tener tu tiempo delante del Señor, que puedas confiar en Él, que puedas orar, tomarte un tiempo para que tu alma sea fortalecida. Y la comida, nadie puede comer por mí. Cada uno de nosotros necesitamos alimentarnos. Así como cuando llega el mediodía, vos te sentás y comés tu comida y vos no le decís a tu esposo, a tu esposa, mira, hoy no voy a comer, come vos por mí. Si vos comés, yo me alimento. No, es imposible. Por eso cada uno tenemos que cuidarnos en este tiempo de priorizar nuestra relación con Dios. Más que nunca, nuestra prioridad tiene que ser nuestra relación con Dios. Encuentro la importancia en el barco que una persona confíe en Dios. Una persona confíe en Dios. En el pasaje que habíamos leído, todos ya habían perdido la confianza, todo, ¿sí? Pero de pronto se para una persona insignificante en medio de la nave, medio del barco. Es el preso, es el último orejón del tarro, es el último a quien escucharían. Pero él no es, en el reino de Dios, no es cualquier persona, es un hijo de Dios. Y en medio de esa situación, él se para y dice, en el versículo 22, os exhorto a tener buen ánimo, pues no habrá ninguna pérdida de vida entre vosotros. Dice, levántense muchachos, tengan buen ánimo, porque nadie va a morir, solamente vamos a perder la nave. Porque esta noche ha estado conmigo el ángel de Dios, de quien soy y a quien sirvo, y me dijo, Pablo, no temas, es necesario que comparezcas ante el César, y he aquí que Dios te ha concedido todos los que navegan contigo.
Qué importante que en el barco haya uno que confíe en Dios. Y ese era Pablo. A los ojos humanos era un simple preso, pero en el reino de Dios era un hijo de Dios con autoridad. Y Dios no le dejó solo. Dios con su presencia envió un ángel para traer un mensaje, para traer una palabra. Y de pronto le dice a todos los del barco, y seguían sacudiéndose en medio de la tormenta, y le dice: tengan buen ánimo, nadie va a morir. Nadie va a morir. Esto no es para muerte, ¿sí? Y le dice: ¿por qué? Porque Dios me dijo anoche: no temas, porque vas a llegar al César, vas a llegar a Roma, ¿sí? Y te he entregado todos los que navegan contigo. Y yo confío, dice, que Dios hará como me ha dicho. Y yo quiero decirte en este día, tal vez te sentís insignificante. Una persona decía: ay, yo soy tan insignificante, ¿en dónde me muevo? Soy insignificante en la familia, soy insignificante en el trabajo, en donde me muevo, en donde estoy, soy insignificante. Eso a los ojos humanos, pero delante, en el reino de los cielos, delante del Padre, tenés la autoridad de un hijo, de una hija de Dios. Y Dios lo que quiere es que te pares en medio de tu barco, y no importa si sos hombre o mujer, y puedas decir: familia, tengan ánimo, Dios está con nosotros. No teman, Dios está con nosotros. Familia querida, vamos a llegar a buen puerto. Familia preciosa, Dios nos guarda. Familia querida, Dios hará como Él lo ha prometido. ¡Aleluya! Dios te levantó y te puso en tu hogar para que te levantes, ¿sí?, en fe, en confianza en Dios. Y quiero animarte: no te mires a vos mismo, sino mira quién está contigo. Y puede estar la tormenta todo allí, pero vos te vas a parar y dar ánimo a tu familia, ánimo a los que trabajan contigo. Vas a decir: no temas, vamos a llegar a buen puerto, vamos a salir de esta tormenta. Esta tormenta va a pasar como pasaron otras. Dios está con nosotros. La tormenta parece que es lo máximo, pero encima de eso está nuestro Dios. Por eso quiero animarte y que puedas confiar y decir: yo soy la persona que Dios puso en mi familia para bendecir a mi familia, no para traer más problemas. Quiero decirte que puedas decir: mi vida está para bendecir a mis compañeros de trabajo. Mi vida está para levantar el ánimo allí, y en fe y en confianza. Qué importante, en medio de la tormenta, recibir una palabra de Dios. Esa palabra que recibió Pablo, que le dice: no temas, vas a llegar al buen puerto, ¿sí? Yo estoy contigo, toda la gente yo te la he entregado, pero no para manipularla, sino para bendecirla, ¿sí? Y que Dios hará como Él ha prometido. Toda esa palabra transformó su corazón. Acá adentro se produjo una revolución, que todo afuera era negativo, pero acá adentro había paz y fortaleza del Espíritu Santo sobre él. Esa palabra transformó todo, como diciendo, Dios le decía: dale, Pablo, dale, chamigo, yo estoy contigo, no temas. Por más que todo se sacuda, yo estoy contigo, no temas. Y qué importante, en medio de la tormenta, recibir la palabra que Dios nos da. A través a través de las predicaciones, a través de, por ahí, una canción de alabanza, a través de tu lectura de la Biblia, tu tiempo con Dios. Esa palabra no es algo intelectual, no es solamente conocimiento, sino que es palabra viva de Dios que produce paz,
que uno dice, pero de golpe no puedo entender, pastor, cómo es posible en el medio del problema no tengo temor y tengo paz. Esa es la presencia de Dios, esa es la presencia del Espíritu Santo y la palabra que trae paz a nuestro corazón. Qué importante en este tiempo de tormenta poder recibir esa palabra. Por eso animamos cada día que puedas encontrarte con esa palabra. Verso 39. Dice que después de 14 días amaneció un día. Amaneció un día. Llegó el momento que amaneció. Ese día es un nuevo amanecer para ellos. Llegaron a la isla de Malta, el barco se perdió, pero todos llegaron sanos y salvos, como Dios le había dicho. Un nuevo amanecer, un nuevo amanecer. Y yo quiero decirte, aunque hoy no veamos, va a venir un nuevo amanecer en todas las áreas en donde hay tormenta. Un nuevo amanecer en tu vida, tu familia, tu economía, tu ministerio, un nuevo amanecer. Y termino. Pablo, no solo entrando en Roma, sino predicando en Roma. Amén. Vamos ahora.